Problema mental sin ku nan sa i hopi hende eigenlijk mester yudansa na un tempu mas trempan. Komo Mental Health First Aider bo ta siña kon pa siñalá problemanan mental na un momento hopi mas trempan ku awor aki ta e kaso. Esei ke men tambe ku komo Mental Health First Aider bo ta siña tambe pa hasi e kombersashon Mas mihó, mas fásil e ta bira un kustumber pa abo, pa abo tene kuenta tambe ku malesanan mental. Dus e kurso aki di EHBO ta yuda bo siñalá trempan, ta yuda bo tambe buska manera kon pa hasi un kombersashon ku un hende ku bo ta mira ku e tin un malesa mental òf un problema, òf gewoon un kolega tambe ku bo ta mira ku tin un issue. Dus esaki ta un kurso ku netamente ta hopi bon pa tur hende den kuido, pero tambe e ta un kurso ku ta hopi bon pa tur hende gewoon vòlg. Mesun kos ku normal un hende lo hasi un kurso di EHBO pasobra unda ku bo ta bo por topa bo ku algu a pasa, anto abo ta esun ku por duna e promé ouksilio. Den e parti di malesa mental tambe bo por imaginá bo ku tur kaminda lo bo por ta esun promé ku ta siñalá, esun promé ku por yuda, esun promé ku por hasi e kòmbersashon ku un hende ku ta sinta ku un eshu. Por ehèmpel, maestronan di skol, polis, e hendenan ku ta traha den bario, yudadónan pa muchanan i tur kaminda ku nos tin nos yudadónan den bario, den iglesia, kaminda ku bo ta, abo komo Mental Health First Aider por duna e promé paso, por duna e promé yudansa, por duna e hende e oportunidat pa e papia over di loke e ta sinti, di loke e ta enkontrá den su bida. Anto asina i abo por ta un tiki yudansa pa siñalá i pa laga un hende buska yudansa. Loke e no ta, e no ta hasi bo un psikiater, e no ta hasi un psikolog, pero e ta hasi bo sí esun ku por duna e promé yudansa, e promé ouksilio ora nos ta trata di malesanan mental. Ami tin e privilegio di ta un di e trainernan di Mental Health First Aid. Mi ta hopi kontentu ku nos a haña e grupo aki di gobièrnu. Den pasado nos ta tin algun training ku nos ta a train otro hendenan, pero awor aki ku gobièrnu nos ta nos tin e posibilidat di train un grupo grandi, pasobra ta via di supsidio nos a logra Nos por bay train un grupo grandi di di gobierno. Gobierno naturalmente ta duna su servicio na nos pueblo di Corsou, anto dunando e servicio e ta encontra hopi di e laga nos bisa hendenan cu tin un problema mental of cu ta bezig ta desaroya un problema mental. Anto esey e ora ta ta haci posibel cu bo duna e servicio un tiki mas dirigi. E dos gruponan cu nos ta tin den luna di juni aki tabata dos grupo diferente di diferente ministerio, di diferente laga nos bisa funcion dentro di gobierno. Anto mi tin cu bisa cu mesun cu tur e otro gruponan, nos mes como trainer ta siña masha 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 hopi mes di e cursistanan. Tur hende ta hopi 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 motiva, tur hende ta participa masha bon mes, bin cu ehempelnan cu nan a mak mee den practica. E ta un experiencia pa nos como trainer tambe hopi dushi. Nos sa ku ta bai bin mas gruponan ku nos ta bai sigui kuné den ougùstùs awor aki. E ta un proyekto di durashon grandi òf largu. Anto nos ta spera ku tur e gruponan lo bai resultá mesun great, mesun dushi. Anto pa di e moda aki tambe e hasi e parti di Mental Health First Aid algu ku henter pueblo di Kòrsou eigenlijk lo ta mas konosí kuné. Anto e ta stòp di ta un tabú pa nos komunidat. bini na nos relato ekstraordinario awe, djaweps 30 di yüni di 2022. Tópiko di e relato ta Normalisashon di situashon di wer na Kòrsou. Presente pa duna informashon Gilmar Pisas, Promé Minister di Kòrsou, i señor Andy Luciano di Servisio Metrológiko Kòrsou. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa meneer Pisas. Danki Corinne, un felis meinta na pueblo di Kòrsou, spesialmente tur esnan ku ta skucha nos via di un òf otro medio di komunikashon. Nos ta yawe meinta bek, despues di ayera nos a pasa den sustu, manera nos ta yam'é, pero satisfecho tòg ku e resultado. Mi mester menshoná ku nos mester keda enfatisá riba disiplina, sigur tambe responsabilidat propio i tambe sigui òrdu. Dikon mi ta pone hopi énfasis riba esakinan? Pa laga nos ta konsiente ku temporada di orkan no a pasa. Na e momento aki nos a pasa e prome luna, nos a pasa un test fuerte, nos a siña hopi for di dje, anto lokualnan ku nos a siña aki nos tin ku bai pone den práktika konstantemente pa kinan nos ta mihó prepará. Kòrda ku temporada di orkan ta terminá prome di novèmber. Mi ke tòg, so mi a mira tòg ku tin tiki inkietut dikon toke de keda, mi ke para ketu pa nos komprondé eigentlik dikon esaki. Maginá bo ku sali urgensia, kaso di urgensia ku e tareanan ku ta wòrdu ehersé di e personal di primera linia, manera nos ta bis'é, manera por ehèmpel brandweer, polis, openbare werken, kaminda nan tin yega lié na sierto sitionan. Bisa mi dado momento kon nan ta hasi yega na tempu si tin un tráfiko ta move normal riba kaya. Seguidamente tambe no, nos tin ku kòrda ku naturalesa bo por bisa un estimate, bo por bisa mas o menos ki ora, pero bo no por bisa ku eksaktitut. Laga nos para ketu un ratu. Dia e tabata pa bini, òf e disturbio tabata pa bini anochi diesunor, esaki a kambia bira ochor, despues el a kambia bira seis or, despues dado momento e tabata yega sinku or i asta kuator dje tardi. E kuator dje tardi nos a haña nos ta introdusí e toke de keda aki pa protehá abo. Abo, bo famia i bo maskotanan. Esei tabata e meta prinsipal. Anto, huntu kuné nos no tin satisfakshon pa nos tuma un medida drástiko asin'ei. Ke men, pa nos realisá esaki, mi ta bisa mi ta bolbe pone énfasis riba dje, pa den futuro nos komprondé ku ora tuma un desishon asina ei ta despues di hasi un análisis profundo di henter situashon pa nos por tuma un medida drástiko asina, anto einan mi ta bolbe para ketu na e parti ku nos no sigui e òrdu. Ayera, dado momento, mi ta tiki iritá, bèrdat, mi diskulpa pasobra mi ta bisa nos mes mester realisá ku na momento ku gobièrnu tuma un desishon, e desishon ei ta pa protehá abo, e desishon ei no t'ei pa prèt. Anto ora ku mi por a tuma nota, si nos a pisa pa Chesnor tur hende paden dos or, supermerkadonan ta habrí normal, kan kan di hende, e ta un falta di rèspèt. E ta un falta di rèspèt, e ta algu ku nos lo tin ku hiba kombersashon, ya kaba mi persona for di ayera a aserká VBC, kaminda mi a bisa nan mi ke tin un kombersashon ku nan, pasobra dado momento e temporada no a pasa, anto nos mester ban wak Negoshi ta bo negoshi, mi ta komprondé. Bo ke, no sé, mi e mas fásil, strika na e momento manera nan ta bisa, pero bo tin tene kuenta ku òrdu sí. Anto e disiplina ei nos tur mester mantené esaki, pasobra mi ta bolbe keda ripití ku temporada di orkan no a pasa. Un aspekto masha importante tambe ku a sosodé, pasobra asina mi ta, mi ta gusta antisipá òf analisá na momento ku e pasa wak ki foutnan mi mes persona por a hasi, anto ya kaba mi ta traha riba mehoransa. Anto e mehoransa ei nos tur tin ku mira e mesun direkshon. Un di e mehoransa ku ta bay traha, so ta tin un grup app ku a wòrdu traha ayera dor di Hulanda, pasobra nos mester ta sinsero di esei, pasobra mi mi ta gaña nada, pasobra no tin notido pa gaña nada. Señor Van Nuffelen a traha un app group di cual el a desea nos hopi exito y forsa y locual cu nos mester conta cune. Anto yo mi a probecha pa nos sigui combersa den e app group aki, anto mi a manda un mensahe tanto pa Bonaire como Aruba pa nos ban yega na uniformidad di duna noticia. So si nos paga tinu bon, ta tin basta noticia ta core un rato delanta door di e paisnan ey cu dado momento tabata trece su. Konmoshonnan den pueblo, pa mi bisa iritashon e tabata trese su konmoshonnan, anto di kual e pueblo tabata bisa bon ata Aruba hasi tal òf ata Boneiru hasi tal, anto e tabata trese su su parti fafelu kuné. Kada pais en bèrdat ta analisá su parti, pero ta masha importante tòg na momento ku notisia ta bai pafó nos a ke tòg Casi simultaneamente pa asina ey nos ta evita eseynan. Ke men, esey ta e siguiente punto cu nos debe papia nos tres. Anto pa tin mehoransa pa futuro pa locual cu ta pasa. Anto e parti positivo dje ayera ta con bay bin nos haña molester di awaceru. Aki aya ta cierto camindanan cu coriente bay, pero toch mi tin cu bisa anticipando e relato den su totalidad, pasobra esey no ta cla ainda, mi tin cu anticipando bisa cu no ta tin incidentenan cu ta bale pena menshoná. Anto esei ta parti positivo di dje. Bisando esaki, pendiente pa por anunsiá sierto parti di deskalashon, mi ta pasa palabra bèk na bo, Cory. Danki, señor Pisas. Nos ta pasa palabra pa señor Luciano di Meteo. Via di e plataforma virtual nos ta pasa palabra pa señor Luciano, hefe di Weerkamer na Servisio Meteorológiko Kòrsou. Danki p'e pase Corin. Servicio Meteorologico Kòrsou awe ta duna un update di e situacion, dus e disturbio cu suppose mester a cruza den e parti zuid di nos isla durante dia di ayera. Riba e imagen satelite di awe mainta nos por tuma nota cu e disturbio cu a cruza zuid di tanto Boneiru, Kòrsou y tambe Aruba Ya caba nos por mira un circulacion net na e parti noordwest di Colombia. Mas aleu durante e dia di ayera Servicio Meteorologico tabata menciona cu nos mester sigui vigila e condicion di tempo pa posibel feeder bands. Feeder bandsnan ta e pianan cu ta sali for den e sistema y bay distancianan bastante largo. Esaki nos por mira bek riba nos imagen di radar di 450 kilometer. Dus pa lokual ku ta trata e feeder bands òf rabu di e sistema aki, bo por mir'é na e parti nort di tantu Aruba, Bonaire i Kòrsou riba nos imágen di radar di 450 kilometer pa ora. Pa lokual ku ta trata desaroyo di e sistema aki, National Hurricane Center lo laga un avion investigá e área aki mas lat durante awe tardi i probablemente le por bira tormenta Bonnie mas lat durante e oranan di awe tardi. Pa lokual ku ta trata na unda e ta ubiká aktualmente, e sistema ta ubiká na un distansia di mas o ménos 1000 kilometer oost di Nicaragua. E paisnan Nicaragua i Costa Rica awor aki tin un Hurricane Watch emití i tambe un Tropical Storm Warning. Esaki ta nifiká ku durante e próksimo 36 oranan por haña nan ku efektonan di sea tormenta òf un orkan. I manera Minister President a indiká, durante e próksimo lunanan ku nos ta den pa lokual ku ta trata un temporada di orkan ku ta dura te final di novèmber, nos por sigui spera desaroyonan di sistemanan tropikal ku lo krusa den e área di tantu Kòrsou, Aruba i tambe Boneiru. Pa lokual ku ta trata e pik di e temporada, e pik di temporada ta durante di e luna di sèptèmber i tambe òktober. Esaki ta e temporada ku bo por haña bo ku mas formashon di siklonnan tropikal durante di bo temporada di orkan. Riba e imágen aki nos por tuma nota na unda e chènsnan ta mas grandi ku siklonnan por forma durante e luna di sèptèmber. Pa lokual ku ta trata e kolo kòrá, esei ta e área kaminda mayoria di e sistemanan aki por forma, i e área kolo blou ta e chèns di mas chikitu kaminda sistemanan lo por forma durante spesífikamente e luna di sèptèmber. Servisio Meteorológiko ta hasi un evaluashon di tur sistema ku ta krusa den nos region, no solamente siklonnan tropikal, pero kualke otro disturbio ku por tin impakto riba nos. Mesun kos ku e sistema ku a krusa durante ayera den nos region ku a generá alrededor di 60 milimeter di awaseru den e área di Soto, Servisio Meteorológiko lo hasi un evaluashon tambe tokante di kiko tabata e impaktonan di e sistema aki i kon e sistema aki a krusa en realidat den nos region durante e dia di ayera. Esaki ta tur kos di Servisio Meteorológiko i danki na pueblo di Kòrsou pa sigui nos durante e último dianan. Danki, señor Luciana. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa nos Prome Minister, señor Pisas. Danki, Corinne. Kada bes ku mi skucha e parti aki, kiko nos a skapa di dje, mi ta keda ègt hopi kontentu i gradesido na Ser Supremo. Laga nos baha na e deskalashon manera mi a menshoné. Promé anunsio por fabor. Sí. Entrante djaweps 30 di yüni 2022, tur evento i aktividat por kontinuá atrobe. Kòrda ku ainda nos ta den temporada di orkan 2022, pues keda semper prepará den kaso di kualke eventualidat. Siguiente anunsio por fabor. Entre djabièrnè promé di yüli 2022, tur skol i krèshnan ta habri bèk konforme nan orarionan usual. Ketu bai nos ta keda enfatisá riba esaki ku ta masha importante, keda kòrda ku ainda nos ta den temporada di orkan 2022, pues keda semper prepará den kaso di kualker eventualidat. Siguiente anunsio. Number di kontakto pa molèster di awa. Tur persona ku tin keho pa ku molèster di awa por tuma kontakto ku Obranan Públiko na number di telefòn 560 01 96 òf 560 01 97. Kòrda ku ainda nos ta den temporada di orkan 2022, pues keda semper prepará den kaso di kualke otro eventualidat. Radio di emergensia, siguiente anunsio, ta keda desaktivá. Mi tin ku kuminsá felisitá nan pa e disponibilidat i e manera rápido ku nan a aktua pa nos por pone e radio ei den aire. Radio di emergensia 97.9 FM ta bolbe na su transmishon normal. Kòrda ku ainda nos ta den temporada di orkan 2022, pues keda semper prepará den kuaso di kualke otro eventualidat. Transporte públiko, fèrinan i brùg Emma. Awe, djaweps 30 di yüni, for di oranan trempan di meinta transporte públiko ta aksesibel bèk pa públiko. Manera ya a indiká, fèrinan a kuminsá duna servisio for di seis or di meinta. Awe, entretantu pasa kaba, alrededor di diesunor di meinta brùg Emma tambe lo ta operashonal atrobe. Bisando tur esakinan, Mi ta bisa nos práktikamente ta sera e kapítulo di e disturbio aki i nos ta habri mesora e kapítulo kaminda nos ta ban traha riba mehoransa, nos ta ban traha riba disiplina propio, nos ta bai traha riba e responsabilidat pa nos mes pa nos ta mihó prepará pa ku esaki. Manera mi a bisa di parti di gobièrnu nos ta bai hasi evaluashon den seno di Raad van Minister mas rapido posibel pa asina ei nos tambe ta un stap mas delantá pa prepará pa ku kualke un òf otro eventualidat ku tin den nos direkshon. Mi ke gradisí pueblo di Kòrsou pa tur e dianan aki a skucha, a sigui e instrukshonnan. Nos ta tin fasenan kaminda nos ta bisa ku por hasi el e mihor, tantu di parti di gobièrnu komo parti di bosnan, pero tòg na final E nos a vense e opstákulo aki i nos a demostrá ku nos tin fe i nos a perseverá, anto nos a sigui wak dilanti pa nos mehorá Kòrsou i hasié manera semper mi ta bisa un perla den Karibe. Masha masha danki pa e atenshon. Danki señor Minister. Danki na señor Minister y señor Luciano pa e presentacion djawe tar, djawe meinta. Danki na pa e sintonia. Tambe sigui e plataformanan oficial di Gobierno pa e ultimo informacionnan y pasa un feliz atardi.